Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Муус устар хүрбэҕис күнүттэн Саха сирин ситуационнай киинигэр Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалынан сааскы халааны контроллуур, мониторинг ыытар межведомственнай бөлөх үлэтин саҕалыа. Бүлүү куоратыгар күннэтэ ууну кытта охсуһуу үлэтэ быыстала суох төгүрүк суукка устата тэриллэр. Ууну хачайдааһын бастатан туран намтал сирдээх уулуссаларга күүскэ ыытыллар. Сунтаарга тыа хаһаайыстыбатын салалтата уонна агро хайысхалаах оскуолалар биэс ситимнээх үлэни саҕалаатылар. Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа Хара нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Ефрем Лукин туһунан бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Оҕо наукаҕа уонна техническай айар үлэтин айар дьоҕурун техническэй толкуйун сайыннарар сыаллаах Горнай улууһугар Техносалон 2025 диэн 21 улуустааҕы техническай айар үлэ быыстапката буолла. Муус устар сүүрбэҕис күнтэн Саха сирин ситуационнай киинигэр Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалынан сааскы халааны хонтуруоллуур, мониторинг ыытар межведомственнай бөлөх үлэтин саҕалыа. Манна федеральнай, эрэгийиэннээҕи былаас органнарын, муниципалитеттар бэрэстэбиитэллэрэ киирдилэр. Бөлөх сүрүн сыала тохтоло суох онлайн-мониторинг ыытыы, ыксаллаах быһыы-майгы суоһаатаҕына нэһилиэнньэҕэ суһал көмөнү оҥоруу буолар. Өрүс муунан тимир көлөнөн айанныыр сылдьар бобуулаах, ол да буоллар техникалаахтар син биир өрүһү туорууллар. Ону тохтотоору хас да улууспа үлэһиттэрэ кыттыгас рейдэҕэ таҕыстылар. Бирибииркэлиир бөлөх иһигэр Госавтоинспекция ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ уонна административнай хамыыһыйаттан бааллар. Олох хаамыытынан билигин хонтуруоллуур үлэҕэ пилота суох аппарааттары тутталлар, Дроннар балтараа 2 километр гэмтиэлээҕинэн көтөн, өрүс мууһунан уоран, туораан эрэллэри хаартыскаҕа түһэрэр, видеоҕа устар. Былырыын октябта этими сол хаулуотугар хайаабыппыт. Онно уже хаста тугу туппуппут, масына туппуппут. Аны бу блин эмиэ кистээн таххан эрэбит. Видео булабыт, онно хаатыска хайыыбыт. Туохтарга чугаһаан масыналарга. Онно эти туохтары туохха ыытабыт. ГАИга ыытабыт, хайаан бараммыт, таһаран бараммыт. Быйыл быйылгы сылга хаһааҥҥытааҕар да элбэх хаар түһэн ууллан, элбэх уу тахсан, массыыналаах да сатыы да сылдьар дьоҥҥо улахан кыһалҕаны үөскэтэр. Ол курдук Бүлүү куоратыгар күннэтэ ууну кытта охсуһуу үлэтэ быыстала суох төгүрүк суукка устата тэриллэр, ууну хачайдааһын бастатан туран намтал сирдээх уулуссаларга күүскэ ыытыллар. Сиһилии кэлэр сюжетка. Бүлүү куоратыгар уу-хаар кыһалҕата сылын ахсын сытыытык турар боппуруос. Онтон икки сыллааҕыта куорат дьаһалтата сөптөөх миэрэни ылан, чалбах оботторор үлэни олоххо киллэрбитэ. Билигин араас уулуссаларга күнүстэри-түүннэри күүстээх үлэ ыытыллар. Куорат киин уулуссалара онон-манан кураанах буоллахтарына, кытыы оройуоннарга балаһыанньа чыҥха атын. Бүлүү куорат олохтооҕо Ирина Шарина күннэтэ ахсын оҕолорун уһуйааҥҥа сатыы таһар. Кини дьиэтин таһыгар массыына кытта сатаан ааспат улахан чалбаҕа тахсан, ырааҕынан тумнарга күһэллэр. Бу чалбахтартан сылтаан биһиэхэ такси мээнэ кэлбэт буолла бу чалбахтары сатаан туораабаттар, хаарынан сатаан сылдьыбаттар. Онон-манан тумнан хаама сылдьабыт. Ону бу оботторо сылдьаллара үчүгэй баҕайы. Ону чуораанчык дьыссаат ойоҕоһугар эмиэ улахан баҕайы чалбах сытар, ону оботтороллоро буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ диэн мин баҕа санаабын этэбин. Уу ханна мустубутун барытын эрдэттэн үөрэтэн, сөҥүүттэн үөскээбит кыһалҕалары туоратыыга элбэх техника, мотопомпа итиэннэ көхтөөх олохтоохтор солбуйса сылдьан үлэлииллэр. Чалбаҕы оботторуу үлэтин иннинэ 13 тыһыынча куб кэриҥэ хаары тиэйбиттэрэ. Маны таһынан куорат дьаһалтата дьиэлээх дьон чалбаҕын суох оҥороругар мотопомпа, анал рукав, бензин биэрэн услуобуйа оҥорор. Дьыл аайы буолар үлэбит хаҕаланна. Оперштаб тэрийэммит биһиги иккитинчи сүүрбүс сыллаахтан ааспыттан элбэх этаптаах үлэ олохтооппут. Ол курдук бастаан кыһын хаар тиийэнэ тиийэһинэ болар. Ол кэннэ уже халлаан сылыйбытын кэннэ, чалбах тахпытын кэннэ мотопомпаларынан элбэх сиргэ откачкалыбыт. Мотопомпанан откачкалаан баран маннык арыы намыһах сирдэргэ хаалларабыт. Вылазкалаабат курдук онтон олох Намыһах сирдэр оһох котлован курдук сирдэртэн уже туохтар асыамнар кэлэннэр оботторон баран полигоҥҥа тоҕоллор. Ааспыт күннэргэ тэҥнээтэххэ, сорох дьиэлэр аттыларыгар баар чалбах балаһыанньата лаппа тупсубут. Ити курдук сааскы уулларыы содулун туоратарга тимир көлөлөөх да, сатыы да дьон табыгастаахтык сылдьалларыгар үлэ күүскэ барар. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Ил Дархан бырабыыталыста салайааччыларын уонна дьаһалтаны кытары мунньах ыытта. Манна Айсен Николаев сүрүн болҕомтону өрөспүүбүлүкэ күнүгэр анаммыт тэрээһиннэргэ уурда. Маны тэҥэ 2005 сылга диэри Арассыыйа энергетическэй стратегиятын ырыттылар, суол хаһаайыстыбатын алта сыллаах былаанын торумнаатылар. Ил Дархан биэдэмистибэлэргэ бырайыактары ыһыктыбаттарыгар, кэмигэр олоххо киирэллэрин туһугар үлэни тэтимнээхтик ыыталларын дьаһайда. Саха сирэ оҥорон таһаарааччылары стартапердары бастакы Техновосток 2030 тэрээһиҥҥэ көрсөр. Икки күн устата кыттааччылар бэйэлэрин идеяларын федеральнай экспертэргэ көрдөрүөхтэрэ, бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыт проектарын ырыынакка тахсыар диэри оҥоруохтара. Технологическай программа тэрийээччилэринэн Сколково, Восход, Web.rf пуондалар буолаллар. Кинилэри Уһук Илиннээҕи эрэгийиэннэрин Минвосток развитие өйүүр. Бу кэннэ Техновосток 2030 кыттааччыларын Хабаровскайга, Благовещенскайга уонна Биробиджаҥҥа көрсүөхтэрэ. Манна булаана туох эмит производственнай технологическай проектаах булаххана экология сыһыаннаах туо эбэтэр сайдыыга сыһыаннаах наука билим өттүтүнэн буолла биомедицина эбэтэр агротехнология туһунан эбэтэр IT решениялаахха маннык түбэһэр бырайыактаах буоллаххына, ону хатан кэпсиэххин сөп уонна бу инновация туһугар сайдар мероприятие буолла. Дьиэ кэргэн өйүүр Госдума комитетин баһылыга Нина Станина хас оҕо төрөөтөҕүн ахсын ийэ хапытаалын 25 бырыһыанынан улаатыннаран иһиэххин аатын бэлиэтээтэ. Оччоҕо дойдуга оҕо төрөөһүнэ лаппа улаатыы диир. Бүгүн баар миэрэлэртэн саамай көдьүүстээхтэрэ 220 сыллаахха диэри бэриллибит ийэ хапытаала буолар. Онтон бастакы оҕоҕо ийэ хапытаала бэриллэр буолбутун кэннэ иккис оҕону төрөтүү харгыстаммыта. Ийэ хапытаалын бастакы оҕоҕо эрэ буолбакка, иккис, үһүс, салгыы төрүүр оҕолорго 25 бырыһыанынан улаатыннаран биэрэн иһиэххэ наадатын ыйда. Сунтаарга тыа хаһаайыстыбатын салалтата уонна агро хайысхалаах оскуолалар биир ситимнээх үлэни саҕалаатылар. Ол курдук Саха ыччата тыа хаһаайыстыбатыгар бырайыагы олоххо киллэрэн, хайдах үлэлииллэрин улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Саха ыччата тыа хаһаайыстыбатыгар бырайыак ыччаты бу эйгэҕэ сыһыарыыга, тыа сирин үлэтин-хамнаһын бизнес курдук көрүүгэ уонна оннук дьаһаныыга туһуланар. Бырайыак чэрчитинэн оҕолор улуус бастыҥ хаһаайыстыбаларынан сылдьыахтара. Биһи бу агрооскуолабыт буолан наһаа үчүгэй дии саныыбын. Биһиги сайынын оскуолабытыгар үүнээйи үүннэриитигэр оттоһон көмөлөһөбүт. Онтон кыһынын фермаҕа бараммыт көмөлөһөөччүбүт. Улууска барыта алта агро хайысхалаах оскуола баар. Анал үөрэх сыалын-соругун ситиһэр туһугар бу бырайыак көмө буолуоҕа. Холобура, Сунтаардааҕы иккис нүөмэрдээх агро оскуола үөрэнээччилэрэ номнуо бурдугу астааһыҥҥа үлэлииллэр. Амна нормально Онтон манна үлэлиириҥ тугу биэрэр ийэйиэхэ диишти бэйэҕэр? Хаччоны бэйэ опыт берем бу үлэлииргэ. Мин санаабар билиҥҥи кэмҥэ тыа хаһаайыстыбата олус наадалаах. Нэһилиэнньэ бэйэтин аһылыгынан аһыахтаах. Хас биирдии киһи бэйэтигэр сүөһүлээх им буолуохтаах. Манна Бүлүчээн сиригэр-уотугар үүннэриллибит нэчимиэни, сэлиэһинэйи астаан-таҥастаан бородууксуйа арааһын оҥорон таһаараллар. Хас биирдии тэрил хайдах үлэлиирин көрөн оҕолор олус сэргээтилэр, үлэ хаамыытын сыныйан көрдүлэр. Бу хаһаайыстыбаҕа бурдугу арааска туһаналлар, холобура, бу гидропоника ньыматынан маннык витграсс диэн битэмиини оҥорон таһаараллар. Бу битэмиин оттон дьахтар этигэр-сиинигэр олус туһалаах дииллэр. Үүнэр көлүөнэни төрүт дьарыкка уһуйдахха, үөрэттэххэ эрэ тыа сирин сайдыыта кэскиллээх буолуоҕа. Онон тэрийээччилэр маннык биир ситимнээх үлэни анал хамсааһыны тобулан үлэлиибит дииллэр. Маннык улахан тэрилтэлэри кытта, хаһаайыстыбалары кытта агрооскуолалар үлэлэһэллэрэ өптөөх буол дии саныыбын. Онон иһин быйыл эмиэ өссө СХПК кристалл кытта Ситтэн тулаах тэрийэргэ былааннаан үлэлэһэ сылдьабыт. Бу бырайыак көмөтүнэн ыччат дьон анал идэни баһылыылларыгар төһүү күүһүнэн буолуоҕа, олугу ууруоҕа. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Хорсунун, Берлини ылыы, Германияны кыайыы, Варшаваны босхолооһун, иһин мэтээллэр хаһаайына, Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьан хаһаайына, Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа Хара нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Лукин Ефрем Ионович кыыһа Лариса Ефремовна Дмитриева кэпсиир. Аҕа дойду Улуу сэриитэ хас биирдии дьиэ кэргэни хаарыйбыта, ыар сыллары аҕалбыта. Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Хара нэһилиэгиттэн уопсайа 202 киһи Ийэ дойдуларын көмүскүү туруммуттара. Олор истэригэр Ефрем Алексей Лукиннар бииргэ төрөөбүт бырааттыылар 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыттара. Маҥнай Уралга айаннаан тиийээт, быстах кууруска үөрэнэн, младшай сержант аатын ылан иккиэн Белорусскай фронт иккис танковай аармыйатыгар зенитнай пулеметнай ротаҕа түбэһэн сулууспалаабыттар. Бастакы улахан суолталаах кыргыһыы Ефрем Ионович ахтарынан, кэпсииринэн 1942 сыллаахха алтынньы саҥатыгар крематорий куораты босхолооһун буолбут. Онтон салгыы кинилэр Курскай тоҕойго Панарий диэн станция иһин хаан тохтуулаах кыргыһыы буолбута диэн кэпсиир. Онтон салгыаттан Германияны босхолооһуҥҥа эмиэ кинилэр иккиэн быраатынаан Германияҕа тиийэ сэриилэһэн Кыайыы күнүн бу Берлин куоракка өрө көтөҕүллүүлээх үөрэн-көтөн Сэбиэскэй Союз саллааттарын кытта тэҥҥэ кыайыыны көрсүбүттэр. 1946 сыллаахха сэрииттэн иккиэн быраатынаан дойдуларыгар кыайыы көтөллөөх эргиллэн кэлбиттэрэ. Аҕабыт түүн кэлбит, ол түүн кэлэн ааны тоҥсуйбут уонна банааны нуччалыы саҥарбыт. «Откройте дверь» диэбит. Ону инньэтэ билбэтэх. Эдиим, эдиим Таня эппит, убайым саҥата дии диэбит. Онтон тураннар дьэ үөрэн-көтөн, көрсөн, уһуктан, дьэ эбэм эрэйдээх дьэ оҕолоругар муспут аһын бэлэмнээн, уолун аһатан, дьоннук наһаа үчүгэйдик истинник эмиэ көрсүбүттэрин эдиим Татьяна Егоровна кэпсиир этэ. Сэрииттэн кэлээт Ефрем Ионович үлэ үөһүгэр түспүтэ. Колхуоска суотчутунан саҕалаан, кэлин сопхуоска салайааччыга тиийэ үлэлээбитэ. Биһи аҕабыт сэриини да сэриилэспитэ, үлэни да үлэлээбитэ. Онон оттон биһиги киэн туттабыт. Уонна оттон уһун үйэлээх этэ. 92 сааһыгар бу олохтон туораабыта. Ефрем Ионович олоҕун аргыһыныын Мария Михайловналыын алта уонтан тахса сыл бииргэ олорбуттара, сэттэ оҕону күн сирин көрдөрбүттэрэ. Билигин оҕолоро, сиэннэрэ аҕаларын аатын үйэтитиигэ Арҕас байыаннай-спортивнай оонньуулары ыыталлар. Итиэннэ Хара спортивнай оскуолатын бастыҥ үөрэнээччитигэр, бастыҥ спортсменыгар сыллата аҕаларын аатынан стипендия туттарар үтүө үгэстээхтэр. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Хара. Оҕо наукаҕа уонна техникаҕа айар үлэтин, айар дьоҕурун, техническэй толкуйун сайыннарар сыаллаах Горнай улууһугар Техносалон 2025 диэн 21 улуустааҕы техническэй айар үлэ быыстапката буолла. Людмила Лукина аатынан эбии үрэхтээһин киинигэр хас эмэ сүүһүнэн экспонаттар туруорулуннулар. Улуус бары нэһилиэктэриттэн кэлбит оҕолор теоретическай билиилэрин-көрүүлэрин толору көрдөрөн сатабыллаахтык да оҥоһуктары оҥортообуттар. А так алтаас куттан оҥоробун. Кумаахыннан, хаһыатынан оҥорорум, клейинген оҕото, скотчтаан оҥорор этим. Ону бу хайыы кэллим. Танкам бар, крейсерым бар, онно маһынан оҥорбут оҥоһуктарым бааллар. Сэмэн Данилов аатынан Бэрдигэстээх оскуолатын үөрэнээччитэ Петя Лазарев Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыыны уһансыбытты 34 танканы сүүрэр гына таҥан оҥорбут. Матырыйаалларын эргэ дьиэҕэ туттуллар инструменнартан туһаммыт. Фанера, фанеранан уонна картоннай бумаганан кымыппыт. Отон пульта, фанера, фанера, Уонна картон. Картон уонна шуруповерт тоҕа батарей. Батарея тоже. Урку шуруповерт батарейынан оҥорбуппут. Бу күн 16 хайысханнан үлэлэр турбуттар. Ол курдук судомоделирование, авиамоделирование, Аҕа дойду Улуу сэриитин кэминээҕи байыаннай техника, промышленнай уонна тыа хаһаайыстыбатын техниката, архитектура уонна ландшафт дизайныгар аналлаах оҥоһуктар. Оттон быйыл наһаа элбэх үлэ киирдэ. 205 үлэ. Онна нэһилиэк тоҕус нэһилиэктэн 11 үлэ үөрэх тэрилтэтиттэн. Оннуттан биһиэхэ быйыл туспа соҕус үлэ бар. Ол туох номинация туох диэн диорама на военную технику диэн. Ол аата байыаннай техникаҕа аналлаах диорама. Техническэй айар үлэҕэ дьоҕурдаах оҕолору булуу уонна өйөөһүн быыстапката табылынна. Оҕолор билиҥҥи кэм кыаҕын толору туһана сатыыллара харахха быраҕыллар. Уһунугар сатабыллаах, туһалаах эдэр ыччат үүнэн тахсыа диэн эрэл баар. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар гуманитарнай көмөнү оҥоруу тохтообо, ол курдук Саха сирэ эһигини кытта общественнай хамсааһын волонтердара Кыайыы күнүнэн байыастарга бэлэхтэрэ бэлэмнииллэр. Екатерина Аммосова салгыыр. Волонтердар саба түһэн байыастарга бэлэх-туһах суулууллар, мөһөөччүктэргэ георгиевскай лиэнтэлэри, харыстыыр, араҥаччылыыр бэлиэлэри, минньигэс кэмпиэттэри, шоколадтары угаллар. Онно блокноттары, маркер харандаастары холбууллар. Өссө ырааҕы мэһэйдээбэтин диэн кыра эргимтэлээн чараас панамалары тикпиттэр. Тактическая панама диэн ааттаах. Бу специальный маннык туохта арааһынай бейкалардаах туохтаах оту маһы кыбытаннар саһалларыгар наадалаах диэн һэ. Бу манна эмиэ бу патронтаж курдук эмиэ туохтаах, онно эмиэ лабаа иҥин угуохтарын син. Уонна кэннин тардар шнурдаах размерын хайдах баакыччатыахтарын син. Ыраах сылдьар уолаттар санааларын күүһүрдээри волонтердар бэйэлэрэ харчынан кыттыһан, атыылаһан, илиилэринэн бэрийэн бырааһынньыктааҕы бэлэхтэри бэлэмнииллэр. Бу күннэргэ байыаннай чаастарга тиксэрбит киһи диэн тиэтэйэллэр. Байыастарга бэлэхтэри хомуйарга үһүс көлүөнэ оскуолатын аҕам саастаахтара эмиэ көмөлөһөллөр. Кинилэр маннык харысхаллары оҥорон ыыппыттар уонна бу мөһөөччүк иһигэр этиҥ түспүт маһа баар. Өстөөх өргөһүн самнардыннар диэн уопсай хамсааһыны улуустар уонна тэрилтэлэр өйүүллэр. Казначейство тэрилтэтэ хаххалыыр сиэккини өрөн аҕаллылар. Таҥас кырадаһыннарын кырыйан быһан, хордуон дьааһыкка уган киллэрдилэр. Бу иннинэ өстөөҕү сууһарар араас техническэй тэриллэри биэрбиттэр. Спальный мешок биэппит, фонарик биэппит, пауэрбэнк, бу хотуртааты тепловизор биэппит. Минфин, ГКУ, республиканское казначейство, Гахаран холбоон уоса хүббэки киһилээхпит, онтукуларбытын поддержкалыыбыт, көрөбүт. Уот ардаҕы кутар хабараан киирсииттэн үгүс киһи бааһыран, таптаран төннөр. Онуоха волонтердар түргэнник кэтиллэр-уһуллар икки ойоҕоһунан тырылыыр хатааһыннаах, сиэхтэригэр кнопка тимэхтэрдээх, сахалыы оһуордаах үс суол таҥаһы тигэн эрэллэр. Сайын холобура ыһыахха кэтиллэригэр диэн анаан тиктибит. Ол эми сиэҕэ эмиэ барда көтүллэр. Аны бу манан эмиэ көтүллэр. Уонна бу хэлэпилээх. Бу сайыҥҥы буолан шортиктаах. Саха сирэ эһигини кытта бииргэ диэн общественнай хамсааһын тэриллиэҕиттэн 115 туонна гуманитарнай көмөнү ыытта. Быйыл 10 туоннаны чөмчөтөн сааһылаан эр санаалаах дьоҥҥо тиэртилэр. Екатерина Носова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. Муус устар маҥнайгы күнүттэн бэс ыйын 30 күнүгэр диэри электроннай сэрэбиэйгэ сайаапканы хомуйан саҕалаатылар. Онон булчу да биир муниципальнай оройуон сиригэр-уотугар лимиит олохтоммут биир көрүҥү бултааһыҥҥа көҥүлү ылыыга сайабылыанньа биэрэр бырааптаах. Билиҥҥи туругунан Саха Республикатын судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥөлөргө эрэгийиэннээҕи порталын нөҥүө 4049 сайаапка киирдэ. Бу өҥөҕө сайаапканы ылыы Госөҥө судаарыстыбаннай порталын нөҥүө ыытыллар. Сайабылыанньаны толорооччу хоту дойду аҕыйах ахсааннаах норуоттарыгар киирсэрин бэлиэтиэхтээх уонна ону туоһулуур докумуоннары киллэриэхтээх. Эргин салаатын түүлээх үлэһитэ Россия потребкооперациятын туйгуна Иннокентий Тарбахов «Путь шефа» диэн саҥа кинигэтэ Нам улууһугар сүрэхтэннэ. Саха аһын аар-саарга аатырдыбыт Иннокентий Иннокентьевич быйыл 81 сааһын томточчу тулбутунан саҥа кинигэҕэ урут ханна да бэчээттэн тахсыбатах 81 ас ырысыаба киирдэ. Маастар асчыт тэрээһиниттэн Нюргиана Романова сырдатар. Иннокентий Тарбахов бар дьонугар анаабыт «Путь шефа» диэн бурулу сылдьар кинигэтэ бэһис кинигэ буолар. Норуот таптыыр асчытын ас-үөл эйгэтигэр үлэтэ Нам остолобуойтан саҕаламмыта. Онтон ыла ситимин быспакка 60-тан тахса сыл олоҕун ас-үөл искусствотыгар анаата. Онон саха аһын оҥоһуута, төрүттэммит түөлбэтэ, уйата, үлэлээн саҕалаабыт сиригэр Намтан силис тарпыта диэн асчыт кэргэнэ Антонина Тарбахова этэр. Нам остолобуойугар үлэлиэҕиттэн баҕарар баҕата сахалыы аһы астыы баҕарар этэ. Бу кинигэ уруккулартан атына диэн нууччалыы тахсыыта. Сөпкө эттилэр биһиги өссө бу кинигэлэр өссө омуктуу тахсыахтарын баҕарабыт. Уруккута барыта сахалыы буоллаҕа дии. Онон билигин бу кинигэ ааҕалларыгар удобнай буолуоҕа уонна дьон-сэргэ мнениетэ даҕаны уларыйыаҕа диэн саныыбын. Кини инники кинигэлэригэр ас ырысыаптара эбит буоллахтарына, бу сырыыга кинигэ аҥара асчыт тус олоҕун араас кэрчиктэрин кэпсиир, бэйэтин кэмин дьонун туһунан сэһэргиир, санаатын тиэрдэр, мүччүргэннээх, көрүдьүөс да түгэннэр бааллар. Ол курдук сэрии кэмин оҕото, өрөспүүбүлүкэ түөрт детдомун кэрийэн улааппыт тулаайах уолчаан тус олоҕун кэпсээнэ наарданан киирбиттэр. Бар дьонугар бэйэтин саамай сөбүлүүр астарын уонна дьиэтигэр астыыр астарын урут хаһан да ханна да бэчээттэммэтэх рецептарын уонна оттон биллэн турар дьон-сэргэ сөбүлүүр эмиэ ас ньымаларын кэпсээн бу манна түмэн киллэрдибит 81 рецебы. Антонина уонна Иннокентий Тарбаховтар Нам сиригэр-уотугар көрсөн олохторун холбообуттара. Кинигэ биһирэмэ кинилэр эдэр саастара ааспыт хочотугар буолбута суолталаах уонна үөрүүлээх түгэни уунна. Иннокентий Тарбахов дьиэ кэргэнинээн былыр-былыргыттан билсэбит. Били этэргэ дылы кинилэр манна Ньургуһун ансамбльга сылдьыбыттара. Ырыа үҥкүү кэнниэр биирдэрэ Тонята ыллыыр, Кеша үҥкүүлүүр, хомуска оонньуур этэ. Онтон ылата билсэбит. Онуттан дьиэ кэргэнинэн эмиэ иһиллэбит. Онон мин бүгүн бу кинигэтиттэн кинигэтин ыламмын наһаа үөрдүм. Бу күн Көмүлүөк компания тэриллибитэ 20 сылынан Сааскы фест 2025 тэрээһиннэрэ ыытылыннылар. Туой оҥоһууга, симэхтэргэ маастар-кылаастар буоллулар, сахалыы иһит-хомуос, ас-үөл дьаарбаҥката тэрилиннэ. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонно тинник информационнай биэриибитин салгыы Сэмсэ тыл рубрика этэрэр этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Пасхаҕа кылгас тохтобул кэнниттэн дьэ Украинаҕа сэрии уота салгыы күүдэпчилэннэ. Билигин итинник эйэлэһии өссө хаһан буолуой диэн ыйытык турар. Трамп эмиэ куолутунан бу буолуо, ол буолуо диэн эрэннэрэ сатыыр. Путин Пасхаҕа уоту тохтоторугар ити арҕааҥҥы бэчээттэр бу дипломатическай кыайыы быһыытынан бэлиэтээбиттэр эбит. Путин дьиҥнээх эйэлэһиигэ украиналар бэлэмнэр дуу суох дуу дьэ билэн көрөн иһиэхпит диэн эттэ. Зеленскэй маҥнай ити этиигэ мах бэрдэрдэ быһыылаах, ылынымаары гынна диэн суруйдулар. Онтон хайыай, син киһи эрэ буоллар сөбүлэстэ. Ол эрэн бу отут хонукка диэри өссө тохтотуохха диэн этэр үһү дииллэр. 23 сыл аҥатыгар Путин эмиэ итинник аҥардастыы уоту тохтотон турар. Тохтото сатаабыта Зеленскэй оччолорго ылымматаҕа, билигин дьэ ылынна. Тоҕо ылынна диэн боппуруоска бу аҕай иннигэр бу Америкаларбыт эйэлэспэт буоллаххытына бэйэҕит быһаарсаарыҥ диэн куттаан тураллар. Холобура, Госдепартамент салайааччыта Рубио эйэлэһиигэ хардыы оҥоһуллубатаҕына тохтуубут, атын дьыалыбыт-куолубут аан дойдуга элбэх диэн эттэ, суоһурҕанна. Арҕааҥҥы бэчээккэ ити тыллары бу Украинаҕа туһуламмыт диэн этэллэр, оннук диэн таайа сатыыллар. Ааспакка Уитков кэлэн барбытын кэнниттэн муус устар уһэттэтигэр Америкалар Европалары кытта көрсүбүттэрэ. Онно Украинаттан ин таһымнаах делегация онно тиэн эмиэ атах тэпсэн олорон кэпсэппитэ. Бука кэпсэтии омоонун быһаарса сылдьаллар дии саныыбын. Урукку биэрибэр кэпсэтиигэ сүрүн моһол Украина уонна Европалар диэн эппитим. Биир ыйга элиэххэ диэн этиитин ыллахха, билигин Зеленскэй бэттэх кэлбит курдук. Ол гынан баран ити кыайтарааччы бу кыайтарар өрүт инник сынньана түһээри биитэр чахчы хотторон тостон уот өссө уһуннук тохтуурун туруорсуон сөп. Зеленскэй Крымы даҕаны бу атын Украина былыргы сирин даҕаны американецтар Россия сиринэн билиниэхтэрэ диэн улаханнык дьиксинэр, куттанар. Блумберг инник төбөлөөх ыстатыйа таһаарбыт CNN эмиэ оннук суруйбут. Аны Зеленскэй уоту тохтотору кыайан хонтуруоллаабат, националистическай батальоннар кини тылын истибэттэр. Аны туран ити беспилотниктары ким баҕарар гарааһыгар таҥан баран эмиэ ытыалыан сөп. Эйэлэһиигэ иккис улахан моһол Европалар, бу кинилэр ыытар политикалара, Франция, Улуу Британия уот тохтоотоҕуна сэриибитин ыытыахпыт дииллэр, ханнар онно аҕалан хорҕойоллор үһү. Трамп кэпсэтииттэн тахсан барыам диэн ити суоһурҕаныыта бу Европаларга эмиэ туһуламмыт буолуон сөп. Америка байыаннай көмөтө суох Украина харсын хим биир хотторо диэн этиэххэ наада. Ол эрэн Европаларбыт итини хайдыһан олороллорун эмиэ чуолкайдыахха. Холобура, Каллас харчы бырахсыахха диэбитин билигин кыайан харчы хомуйбатылар. Бу нэдиэлэҕэ Лондоҥҥа эмиэ кэпсэтии буолуохтаах. Ол аата Трамптаах Европалары кэпсэтиигэ кытыара сатыы сылдьаллар. Кинилэрэ суох эмиэ санкциялары устубаттарын билэллэр. Пасхаҕа уот тохтооһуна бастакы холонуу курдук ылыныахха сөп. Ол эрэн уһуура, уот уһун болдьоххо тохтуура. ыарахаттардаах диэн өссө биирдэ бэлиэтээн аһарыам. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.